tātou ainga, se foi malu foi sa mo kai tātou patas, tātou whasambrang o le pātou sa mo vinga le tua. O le ia sa, o whaalangi le kāresia, o le asu sa o oli, i gao te Sunday. O le asu sa o vai foi o tātou mo le tātou le lea, o se foi le tātou no fokipore, i le tua fia mai le tātou i whaona, ia tātou maure ananga o le fia, o se foi le oli, i le tātou whatetelima lea, le fia mai o Jesu, i le tula, na ona ia na mai se fia, ma se foi le mai tau tātou te oli, o rata mai o i aso, o le whanau mai o pepe le Christmas, o le tātou fia, mo le tātou o i foi, mo le tātou misa lea sa, le tātou te moboli i le atua, ma se foi no na ngā ngā rufa, a ia foi na mai a tātou le aso, le aso. Ia usum tu whakile pangāhea o tātou fia mo le tātou oli, o mua lava le tātou te whamauralo i mo le atua, o le tātou alemu tātou se i o numa, ma se foi tātou musutangata, lea le tātou te mānatunatu lea tātou ngasanga, lea iau ngā tātou le whamanu i le miste i o ia. O te tau i le atua, Leona Nauma, Mauto Soy, O Matuang Sana, Mafofoma, Ayauku, Yamiono Faya, Matafa Yoino Faya, O Mansana, O Matuang Sana, O Liberia, Utia, Tuaya, Maria Paya, Taupo Pea, Yamami, Numanau Paya Uma, Mauto Soy, Yo tasia rei, o tātou tua. Yang pemaya te tātou dia tua le ona mana uma whamangana mea tātou mangsana, mamatu i tātou i ola e whaawawangu. Amen. Mato te fia la mono le fia le whāra tanga. Pa mato te fia la malu le nāsu tene. Ma le alofa ma le loto whawhetai. La mato le mare le atano mato wani o Yesu ke viso no wano. O soi po ima kure whātasi mawe ma le ananga paia. Kure toto tasi mo le whawawau. Whawawau rawa.
luai folfolanga, tātou te moa mai le tusia se whanaia, lonam tā upe tolu, fola le whai upu sifuru ma le whaa, se ia o i le sifuru ma le bani. O le matua, e oli lava le alii a te oe ma le loto fia. Whaafonga, lau folfola ina. Le tama whawhine a sio nai, ia e bese Israelu, ia e alanga i le tama whawhine a Yerusalemai. Ia e fia, ma oli lava, ma le loto atoa. Ua whaaolaina le alihi au sala, wana ale seina le na whai oe ma ona whini. O le tupu o Israelu, o le ali'i, o loo iai o ia i te tonu ia te oe. E te le toi loa ai se mālaia. O le aso, o le awhaape atu ai i Yerusalema, aua e te whewhe. Sio nai, aua ne vai o lima. O le ali'i loa tua i te tonu ia te oe. O le na alosi ia na te whaaolaina. E oli o ia ia te oe ma le fia. O lona alofa e le whetalai ai o ia. E oli lava o ia ia te oe ma ofa fia. O te whaapotoina i lātou, ua whaanonoa ona o tau saminga. O tamata i lātou, ua mawhatia i luma ona o ia. O le upu a le ali'i. Le tuai whaapetai.
A reading from the letter of St. Paul to the Philippians brothers and sisters. Rejoice in the Lord always. I shall say it again. Rejoice. Your kindness should be known to all. The Lord is near. Have no anxiety at all, but in everything, by prayer and petition, with thanksgiving, make your requests known to God. Then the peace of God, that surpasses all understanding, will guard your hearts and minds in Christ Jesus. The word of the Lord. Thanks be to God. Luka lo mataku e toru, kolifola i le sepulu manabalu. O le matua, se a fo se mea ma tau te whaia. Se a fo se mea ma tau te whaia. O fisile mai le motu tangata i a te ia, se a fo se mea ma tau te whaia. Wa tari atu o ia ia te ila atou. O le tangata e lua no ofu tino, ia vane ia te ia le eiso no ofu. O le o ia ia te ia, o le o ia te ia me ai, ia whaape foi o na whai. O mai foi tangata au la fonga ia papatiso ina. O whaape mai ia te ia le awa oe, se a se mea mātou te whaia. O na whaape atu le o ia te ila atou, au atu te whaasiri i mea o te tongi mai ia te o tou. O whisiri e foi tangata tau ia te ia. Se a foi se mea mātou te whaia. O na whaape atu lea o ia te ila tou. Au atu te whaasaua se tasi. Au atu te tuwai kua se tasi. Ia o tou tari file ngu ilo o tou taui. Au whaatari tari le nuu. Ua mana tunatu umalava i o la tau loto ia Ioane, o ia o le keviso. O tari atu Ioane ia te ila tau uma o whape atu. Wa au nei le baptiso atu ia te o tau i le vai. A o le mani mai, e siri o ia ia te au. E le au ngā au o na utitala le noa o na se vai. O ia lava na te baptiso ia te o tau le angang pa ia ma le afi. O ilona ao na nasu, e whaamama ai e lana whaaputunga saito. E whaapotu foi e ia le saito ilona whale saito. Ai susunu wina le ota o saito i le afi e le matineia. O isi foi upu whaamawhanawhana
E tele, ua ia whona ai le tala le nei I le lu. O le tala le nei a le ali. Maro palito. Ua le ke, o isa. Ne sai ko se ako. Maro aiven, oi maro aiven. What color am I wearing right now? Pink. Do you like to wear pink every day? Even me, man. I hate wearing pink. It's like we are boys. Boys never wear pink. But anyways, I'm wearing pink for today because today's Sunday. The color is pink because this Sunday is the pink. It represents happiness, joy, rejoice. Okay, so that is the message of today's Sunday. And really, I just want to show us today that we have to be happy, not to be sad. And that's why we come to Mass today. We are praying to the Lord, asking Him and calling out to Him to take away the sadness within us. We can be sad. And, right in the time of December is a time of happiness. I can see many of our schools with the graduating classes, like the year 6s. I saw the parties and the smiles and the hurrahs. But only then we can see the happiness. But how about those who are not happy? The other parents who are very angry at their children for not doing well. While we are only just shown by the front those who are happy, but how about those who are behind? Those noble parents. If you put a booty back so there, I can mango the wheel. If I report like a being and okay? So it's just for us for today, our young people and children, is happiness. But that happiness is not for yourself. Like I always said, your happiness must be achieved and must be learned from your family, from your aina, because they're the ones who show you happiness. But also, they can also show you sadness if we are to not do well in life, in anything else. So Ivan and all our young people and children, be happy, don't worry, I will follow time. But how can we keep ourselves happy? Keep on praying, keep on trusting in the Lord, and always, never forget, always be with our family. Te tātou ai ngai o tātou nua tō sira fia mena tupu I Samoa. I le toi aso o le fia mea mosi o Joseph Stowers I lona potu. I le tutulu mai o fōringa mai o le riwhaona o le whingalo pa ia. I le mai le asparele astonai le asa maliu mo te whiunga mosi niolo o le mau mai le sunga li whelela ma le tapo sa ma la kau sa la tu iai. O ringa mai o maringi roi mata mai o fofonga o Yesu le whingalo pa ia. Ai o te me o solo mai lano le maringi o roi mata nei mai o le suau. O e imo ipu o tau whai e tāwhi ai le singa mai lano o roi mata nei. Ia, whamatala mai nisi foi e whai au ni ate au. Le ese le matau tia. O li nei whaaringan whani a tātou I le asu mua lava le ativetu. Mariu mo siniolo, o I tingaina mo siniolo, mariu mo siniolo, ai tupu whaaringa lea I Samoa. I le mauta mapu I whangalele, I vailele. Tupu le teimi ua lata I le teimi le ativetu. Malingi mai no I mata o le marisua vai pa le toto ai moane o le suau. Tele lava mea whai tātou whai longo fisi po le ala wingo nei mea o tupu mai I le nei whai au ma se foli nei no fuanga ai mai se e tupu mai tonu I Samoa. O kaunsu usua nisi aku ngu penga kupu si me whapea I le teimi e tasi o I ai. Nga o Samoa lava na tupu ai li pārenga nei vai tei. Mai ane mani o mosiniono a tolu vai aso o toi tupu foi. Toi whari mai I le whelela ma le tapo sa o toi malingi roi mata o Yesu le whingalo pa ia.
I wa toe tumu foi le swau sil matango fie le manongi i le vasu tuna yatu le stofi. Toe whamatala mai le whiunga pātele kōrio ke le kōrio ya te au. Te mi foi le sa tinga le mosi niolo sa tupu foi le whaaringa i le tamaita i a Toa Agnes. I le stigmata. O le whailonga lea, tui lea, o lima o le tamaita i le nei. I ona lima, mono na au. O maua foi i le pua ngā ti ngā le whaaringa lea o le stigmata i a ngese. Ia o le fisiri lava lea ta tōu o rā le winga. Nei mea, o nea se fe au. Tak tonu e tara whiunga lava ma le fisiri lea, o lo fisiri iai na tō ia Ioane le Baptiso, o le ase mea mātou te whaia. What should we do? What should we do with our life? O moni mai na whiunga pātere ia o le whiau ia tatou sa o tāpena mo le whiau o tātou neo sa ai sa sosoani me na whiunga pātere mo tātou tatono o te tatono foi. O le whiau lea mo tātou le ngati mele tuku sa moa. Ia o le fora foi mai tātou le nei aso. I le nei vai tausanga lea o tātou iai mo le nei aso sa. Salamo. Salamo. Salamo iai, salamo i le atua. Salamo rono lua, ia tātou ofisio. Sa ili ofisio, tātou umanawa. Lona tonu, sui tātou o ranga toi fōi le li. Salamo, ofisio, liu tātou wala toi fōi le li, whale lei tātou vāma le tua, whapena fōi ma tātou lava tātou mawhitanga, ma tātou uso tua oi. A tātou nupe sao fōi le neife au tu mai pātele mo tātou, ono le mele tuku mai i mo maringi roi mato Yesu, Wai mo whain tātou whāpea mo maringi mata Yesu le fia. Maringi mata Yesu i le pa ia le whiunga le o sitauranga. Maringi mata o le tātou i whaola o le pa ia o Samoa. Waliu i le suaau, wale suaau i le karesia kāturiko le i tau uru ngia ia le suaau. Suaau le whaama whanawhana. O le suaau le whaapa ia lea o le tangata ma mea te o tino le karesia. Ma le suaau e whaamaro lo i le tangata ua mawhatia o whiangai fōi matina. Po maringi roi matau Yesu ono mele tupu isi o tātua tūria Samoa. Ia waka whiako i fōi. E tupu le wāwenga siasa tupu i Samoa ai penga le kase pai aso le koe anu ai tō tele katunu. Wanga ngā tātou kāturiko po tō tele whai kāturiko. Ui ngā kupu. It happened. Whātātia o tawhope o tātou le toe ango wai pe no whai atu le marosi mai na pita ingo Yesu ia tātou mātaala. Tātou mātaala. O lea te vetu le whapena tātou tāpena mo whataringa Christmas ni ai. O lea te vetu. E tātou tāpena ai mo le toa whiu mai o Yesu pe no whaso atu. Pe o rongo whaso ka o krongo le tuloa le tinai pai. Tau palu ke. Ia, o ke i pe o saongi po ke. E wai a whiu mai Yesu e toi whaapoto uma tātou. E toi whaamsino uma tātou li tātou o rangan whai. A tonu mafuanga le nei na sauno mai pātere soswani mea pātere. Ma tātou uma ma tātou mawhitanga. O le tātou sarabo. O le tātou e kofisio. Ma le tātou li diu ese tātou inga ese mai le tua. Toi whale lei tātou wā ma le tua ma tātou tangata. Leo mai le tātou sa nei o toi wawai ene fue ma le tātou kupole, ma le tātou nofo masa o salo. O le asu sa nei, o le asu sa le oli, po le kaukete sa nei, o le tau mai ai le atua, au ni to te pole. Ioe o te toi sau. Ioe o te toi sau pe o le gaoi i le po. A o te ngata e whaatua tua ma tali tonu le toi sau le Yesu, ai nofo tapeni pena. Lo iai whātua tua le eri ori le I just, o le winga le mawhaita tu i tu le ngana whengo fie. Oh, I just can't wait. I just can't wait that Jesus for him to come again to take me away. O le angangare nā o le tātou sari nei, lo tau mai tātou ufola. Ia manino mai ni tātou ufola mua. I le profeta se penaia, i le temi lea sa angasala ai, angasala tele ai le lua Israelu.
sa whaasala silisila le tua ma au perfecta wa lātou ifu i tupua, wa lātou whaiwhai e le tua, wa lātou whaifoi winga mātanga fo i uso tangata, iau lea wa lātou salamo, lea wa tangi ai, le alanga mai ai, e sewhenai ai a tātou ni aso, iau isa le mai o tō ori ori, o tō fia fia, aisi ea ko mā ngaro o tō ria tua, o tō whaia mea sao, whaia mea tonu, o le tō salamo, tō i whare lei, o tō le lei tō wā ma ria tua mā tātou tangata. Ili tātou wholofola lona lua, o lo tau whai le apostolo Paulo, e whamata whana o lo ona tangata. A wā o lagona tangata di nā teni whamei rata tu e whima Yesu, au sarato ko poli. They were full of anxiety, they were kind of in agony. They were so worried that God might come and they're not ready. Au lewa tu e whamata whana, e sangatu Paulo ia rātou se aua tō te poli se a iei whatua tua, nofo tāpena. Whale nei pēr no wāmare tua le aso male aso a maisio tō uso tua ui, se e tō te maua pēr le toa le tai le loto le tangata ro i ai le whatua tua. I la mua tātou o mai tātou vengaria, mua tātou whāronga le alanga o Ioane Baptiso, e se tangata, e se pone maunoto maulalo, o Ioane Baptiso, o tau atu ai i tangata o la fonga, o tangata pita, mai se foi tātou malava, ni a tātou maure anga le lei, tātou anga le lei, tātou usu tangata, tātou te whaiwhai mea whaatasi ma tātou usu tangata. Au ni tātou whaapito e se tātou me tātou usu tangata, ai tātou whaawai, tātou mawhitanga, ma rea rofa, ma rea tua. Kusum tu whaapine e le whaapeo whaasoa pi a tātou i o whaapeo mo ka kōwhuko pōre a kua e whiau pākere a wai le aure whaasoa kua i o kera ngonga fwere pōna kikingo. Na ngonga fwere ponga ponga i, wa laka matingi. O lata matini mo tātou le whaapeo roi pākere, it's just so, you can see it. Kako wa ai mene tupu mai Samoa, tātou wa ai mene tupu lalangi, na patai mai lava Yesu tātou, wāme ku mai o makana. Ia tō i loa le winga le tanga. Ia tō i loa, ia tō nofo sāu i uni, pe whenau whāso foi le tātou santo le iatu, o le tātou te talo lava. Tātou te talo lava, tātou whaitauranga pe ia tua. O le tātou whāwau pe leo, tātou tataloa ma whāso ma pipi i leri. Moni ei le wholwholanga Yesu, ia tātou, e mawhai o tātou tūlai, Pua sau le so le basa ni leo tupu mai o tātou mau le toa, tātou mau le fia, tātou mau le ngangaro le whātua tua, mau waa mau seri, ma whai ai o tātou te whaasanga, so se tāu pita e o mai tātou. E usum tu whaafine i a verfe awa pātene mea tātou i tātou salmo rumo le atua, tofu ma tātou se, i titi pe leanga, e mamafa e te tau lava o tātou whare nei, nei vai tau sang. Lea rau whaio atu tātou ainga, lea rata pena i pātene mo tātou le asurua nei, le afiafi nei, e tātou sakalamete kofisio, e tala lava le wharsa, to te awhia mai ai, whaino wharu lenga ma le atua, o lo wharu lenga ma le atua, o lo wharu lenga fwere na o tātou uso tua oi. Nofo tāpena, nofo matala, ai tu mau ben whātua tua mari fia. Kusum tu whāwhine o tātou whaarongo le whora le tua tātou tātou pena ai, ia tātou tutula, whaafou, tātou whātua tua, whamausari, tātou whātua tua, o mai a te ia, mare e kāresia. O te whātua tua le tua tō tasi, o le tamā e ona le mā nosi o lawa. O le ena whai le langi i wale langi. O mea o aia, ma mea o aia. O te whātua tua le ia e tō tasi o Yesu Keriso, o le ala e tō tasi lawa o le tua, o le ena whānau e le tamā o le whai e se mea tasi. O le tua mai le tua, o le mana malama ma le mana malama, o le tua moni mai le tua moni, na whānawa e le whaia,
e winga na tusa o ia ma le tama, o ia foi na whaia i mea malawa. O i tātou tangata o no tātou whaotanga, nā fio i foi ia ma le langi, ma o le anganga po ia ni tino tangata o ia e tāko o Maria, ma o vea o ia ma tangata. O i tātou na whakuru se nai o ia, a o pule o polisi o Pilatu, na mariwi wai ni whanila wasi. A o le asu tolu le toe tu ai o ia e pei tu se atus. Nā fio ai e le langi, lua o fio ai a o tamtau e tamā, o le ato e fio mai o ia le manu, e whamasino e ora me e hoti, o lona maro foi e eiso na matanga. O te pātua tua le ngā o ia, le ali, o le foi e le ora, o le fio mai le tamā ma le au, o le fungia ma via whaatasi ma le tamā ma le au, o le la whetalai mai ala mai perfecta, o te pātua tua le ka le sia tas, e paia, Catholico, Apostolico, o te tau tino atu i pāpso mai tasi, mo le whamanga noino a masala, mo le whātakatani, mo le tui tua a e lots, mo le ora ngā tari. Amen. Tātou ai ngai ake wiso, tātou te whamaurara mo le atua, mo hori ai tātou tamsanga i ate ia. Tātou tarosia le tamapa ia, o pe Francisci, mo na uso epic po. Whapei lātou uma, o tala ina le whiga ngalo le atua, ia mawaa la wafio, i lo lātou wala orina. Tātou o lenga le i li. Lea li e whāwhonga mai. Tātou tarosia le awhionga pātele e makusi, alofangia pea le atua le maalosi o le tino, ai whaamoseli le ananga, a wale tau singo le nuu o le atua. Tātou o lenga le i li. Lea li e whāwhonga mai. Tātou tarosia le upul fola o le nei aso. Ia tupu maola i o tātou loto, ma ia avea mata i ala i tātou i le nei vai tau sanga, o le awhio mai o le pepe fou. Tātou o lenga le i li. Lea li e whāwhonga mai. Tātou taro pe mo siu tātou tunu, whengai pe foi ma tena foi whainitaro ki tā, ia tātou te mori mo le atua, ni ia sosuani mai o ia tātou rama. Tātou lenga le li. Lea li e whāwhonga mai. Tātou tarosia le pile mua lalangi atua. Alo whare atua whasu atu na malama i loto e alo whama ina ia whaia mea uma e lea mea tonu. La tātou o lenga lea i li. Lea li e whāwhonga mai. Tātou tarosia lātou uma o whātou otolia i le mai o le tino. Ma le mawhawhau. Ia whamalolo ina i lātou tinga e Iesu lea ngā luwha mana. La tātou o lenga lea i li. Lea li e whāwhonga mai. Tātou tarosia i lātou uma o mariliu. Ai mai se anganga i pule katorio. Ia mawaso lātou no koanga i le ola e whaavau. La tātou o lenga lea i li. Lea li e whāwhonga mai. Tātou mare tua peo, tātou au nei le tua, so se pata whai tauranga wa rātou ngā le mai tau tā ua. Tau koina rātou maure mārosi, wharitino, ma se whare anganga, i taro no bea, le whātou tua, ma le whāmoe moe i o le tangata. O tātou au whai rotu, le tātou ringa le rii. Lea li e whāwhonga mai. Ia mo le tātou tarasanga mo tangata le mari iu, tātou mo le whapitua foi, mo le anganga le tina ia tina sio, le wharitua le tamai ia nango stile tāna te sio. Waliu le tina ia tina, i le vasu tuna i atu ni sini, i le ngase. Tātou renga le rii. Lea li e whāwhonga mai. Le atua mātou te mawe whawhonga i mātou te taro, tari e koe nisi o mātou mana onga te tono mātou loto, na mātou renga le nei, a rātu ia te o Iesu Kiriso, lo mātou wari i. Amen.
whaafine o tō tatalo, ia tari le leia ngā le tauranga mala o tau le atua le tamā e ona le mana uma. Ia tari le le tauranga mai o lima, o le biinga marika maru lo soafa, ia ngā mo tātou mo le kalesia pa ia tauma. Le rie, ia ve mea rofa mātu mo mori atono le whātua tua mare alofa, o se tauranga whai tu mawalo mapanu, ma ia whamau i aina mātou whawhetai mo lo mātou ratanga, ia tari le talo sanga ona ke wiso lo mātou ali. Amen. Kia whatasi le ari maotou. Ia whatasi o ia malawanganga. Ina sia ia o toloto. Ua matasi ia i loto i le ali. Ia tato whaapetai i le ali i lo tato uatua. O se mita mitanga whai ae mo mātou, i le whawhitai tū mau ia te oe, e alatu ia Jesu ke risoro mātou ari. Olo nā whio mai e walo i e lau perfeta, o le tina tau pōna tau awea ia, i lona mānawa, ma le alofa e le whaama whankatala ina. O Ioane Baptiso, nā vea mana sāwari, mau ia na whailoa ina ia, ina wapi o mai. O ke riso ilo nā lofa, wa whatumuri ai mātou ai le fia, au mātou sau niuni atu, e whama marulo nā whananga. Ina ia fio mai ia, ma mawa mai mātou a mātala, i le tatalo. Mau mātou loto atu mui le ofo ma le viinga, pao le ala lea, mātou te whātasi ma wangeru umarelangi, e whairo atu lo mamanu, o mātou awai le lato pese whai tu mau o lo viinga. Matua pa ia lava puna anga pa ia uma, ia wina mailo anganga fa pa ia nei mea lofa, ina ia vea la ato oi mātou, o le tino, o le toto lo mātou ngari i o Jesu ke biso. Alo tino atu i le oti o se oti nei ataria lo na nava malie, o tango ia la reto ma vatu i atu oe le whaafitai, na tofu tofu ia la reto ma vatu lo na au so ma le whaape atu. Nā petango ki iai o tō uma ma ai iai, o lo tino le nei o le afo ina atu o tau. Ina o mai ele tama whatanga na tango e le ipu na toi avatu i atu o ele whaapatai ma le vi inga, na tu atu li ipu rona au so ma le whaape atu. Ina whetango fia iai o tō uma ma whilu mai iai, o le ipu le ne ro toto. Toto le whena inga fōu ma le whaapavau, o le a whaamaringa ina i o tō matangata uma ina i a whaamangaro ina i ang sala.
Ia o tō whaia ni nei sa winga o le whaamana tunga o awa. O le misteria o le whaatua tua. Te momori atu ia te oe le tamae, te dei a reto le ola mani nei po te whaotanga. Mātou te whaapatai atu ia te oe, ina oe alu ia mātou e tutui o luma ma au nātu ia te oe. Me sosoane mai a mātou ma oe mātou whaanga i di tino ma le totu ke wiso, ina ia whaatastasia mātou le mawhutanga e tasi le anganga pa ia. Lea li ia mana tuala oe kāre sia le lalolangi atoa, ina ia mātou le alofa whaatasi, ma whalani sisi lo mātou te mapa ia. Vincent Lang o Mato Big Paul, Alapati Dui Matairinga, Peter Brown o Mato Big Paul, Mato Po Uma, Leito Inga Sa Uma, ma se foi de Mato Ainga o Porto Nei. Ia manatua rau au auna, le tina ia tina sio, nena e walau ina marinei o langa. I te baptisonga na utia whaatasi ma ke riso, ia whapena po ina mautofi ia i lona toitu. Ia manatua mātua uso matu whaafine o hoi atu na lātou malo longa ma le whaamoi moe le toi tuai. Ia te lia lātou whaatasi ma te ngata mari i uma le malama o lawa pio. Alofa mai a te mātou, ne ia mātou awai i le ora whaatasi ma Maria le tina tau powo le tua, ia o sefo pa ia o mātou planetane, whaatasi ma la wa apostolo, ma le au pa ia uma, o ena whaatinuina no finingaro tupu nanga uma. Mātou te whiawhia ma whaamumue whanene ia te ia, ia lātu i lo walo o Yesu ke wiso. Ono ia whatas mai ana ia te ia, le tuale te mamamana, i le whatasinga ma le anganga pa ia, o le vinga ma mamaru ato wei laua fio, i le whaamavau, whaamavau lava. Fauna ma whamatu iala ia o pa ia, ma whain whamarasia tātou e te taro atu.
atu mai le uma ro fangia ma foi mai le fide bu yo mato waso ma le soso di mai lo lofa muti vale e sa lo tu ma we mato me la sana ma ma we me atu na uma amato patatani man fa boe ma via ma da fio mai lo mato paola o Yesu che biso. Apostolo o le fide mute tu atu ya te oto o lo fide mute fo ya tu ya te oto au ne sile sila mai mato ang sala ai fatu tu la we karesia marofonia o wa ya te ire fide mu ma tasi tu sai ma lo fide ngalo o de so i fu ma pule i de fa vau lava amen ye tu ma pe ate oto le fide mu mai de di tato te fofo a nere fai longa o le fide mo ke viso. Oe ka. Fauta i le tumai mahoe a le atua, fauta le na te vesea ang sala le larunanga. Manuia la tō wara aulia le tari suanga a le tumai mahoe. Te ara e uwhana mai no whare, ai tau rapa o sau ki talaika, maro o ai o ngama.
Ia tātou te talo. Le tuai le alofa muti vane. Ia vele le tauranga mawala mai mātou le apisoswani whātua. Ia whaasa aloto ina i mātou mai a mātou wanga sara. Mai a sauria i mātou mo le aso whanau lo mātou whaola. O ia le li mo le whaavang. Whaavavau lava. Amen. Nalo me nalo tātou pia mo sina tingi kumpore. Ia whatulau lea whiu tātou i whāro Jesu Kiriso. I le sakala mete pa ia, ia ai whātaro kuma, whamalo foi, whaptai foi ni tātou. Mawhatanga pa ia foi, paraina pa ia foi ni asu sā. Me se foi ni pa ima maru sā mo, mi tātou whaatasi. Ada fasa long le matu sa mo vinga le tua le pa manu lava ya to nganga to pai koi wa ta to wa fatasi mai sa masa mo ma le na ya tua le ya sa le kau te sande o le sa o le o fia le vi pa ta te lava mo ta pena nga mo mo ta to misa mo pa ta lava do fia mo le ta te kono ma pa tua ma se ko fia mo ta ta isa ko alo wa ko tape nga ko tatu bisa le tanya ya me molava walo sina taulanga pa tai foi mo tatu no nanga pa tai da lo fio da sina no fio te kono te ma tialo ya pa pena ko te ma ya polu mo tatu no nanga foi fantasi na tatu mo le nga fa tai fa to foi mo tatu fa nga taulanga le ya sa pa tai lava de pa ma no foi tup mai foi de fa pese por ai no foi tasto pa ia mo le tātou whenga tauranga ni aso, le tātou ala au ngana upu, ma se foi o tātou ulama te o matu o pie, ia papi ngā whenā mo tātou tausanga nau tele, me se foi whaptai whaptua foi mo le tātou hiinga, mo le aso sa, ma no le tā pena, ma no foi mo le au foi mo tātou ala me tō pese foi ni aso sa, ma ngai e whi koko inga, ma no foi whaine lei foi ala whi tō ninga e se ko o dei, nga uka piamo e mo roa i ko ya fa tai foi na fiunga pa te tu ya fo
te loa sa swali na whiunga e pātele fwoi mo o tau ni mai aso. Ia tuwa pia whiunga na whiunga e pātele tatou whengi sani asa i ngana e tutu mo pātele. Ia whaptai lawe atu o tau mo tau whinga tauranga ni sanga whamuia pene atu i atu o tau. Ia na ngata fwoi lea whaptai fwoi ni paiman malu fwoi ni tātou mtanga duenga ni tātou lau. Ma se fwoi ni paiman malu fwoi mo whai tātou pātasi nei asa. Oe ngai whasisilanga mo tātou, wā tātou tapin whenanga fwoi atu sa winga fwoi mo le aso tero ki wisimasi. Pero whaso atu launga, ia la iei le aso whapitua mo le aso dua. Le aso dua le aso nei, i nei mantroi, i whalsa nei mo le sakala meta le kofisio. Whaingana tātou kofisio, ia pēna wau leo te amanoa. Ia e tāli limo i pātele, ia wai ala a inga mo sese ia ngā suru mai tono tātou malu nei. Ia la tāpena le potu le whaiskakala kong o, ia mai a le sakala meta o le tangata, ma se fweda ainga, ia tu whaitu tō muri fwoi tō ainga, e se sauninga hore le whape whatatari se unga. Wa ia wanoa sawa lima, pākere ie maria pākere kāsuru ko ke i whalsa. Ia so sesi la whawhi manawiri sakala meta o le kofisio, e tāo lava le whasisanga le neri tatu ainga wai, mo mwalpola i le kāre isi e whaisu kofisio le mai tau sanga. Lono lua le vai tau sanga le tātou iai ia, le i tātou tu loko tātou pena. Ia pero fo me pātere ko hio ia au kako, sanga mo whais kofisio. Ia a mate le tima na fiafi, ia whauau pe lava i lare temi o ia fia mai pai man manfo tātou fia. Mau sakala meta i lasu sālu, lasu lua nei, a mata i le tima i le fiafi. Moto si fia ia whawhatai lava mo le whiunga i a tia koro i a Reverend Deacon Roderick. Ia laua maulea mo lo mo whai tātou sia tātou i sā i le pō le aso lus kuma le whā. Le ala o sia tātou i sā o le vai uanga. Le misale le ila la whaia i le afa sifuru. Afa i le sifuru i le fiafi le lusu whā i le aso lus kuma le whā. O le aso whareile le na i nei Madrid mo le tātou i sā. O le ala le afa le whanalawa, talo atu mo le tātou o whai pese lua. Tastor pa ia ma se koe tātou whai pese tu whātasi. O toto te tāpena tātou vivi inga o le asane le Christmas. To te whāsoto me tātou whai pese lua mo le mole. Lafa te ato tau le tātou vivi inga. Mo le tātou misa leo le mai luanga mo le mole le aso wha. Au isi foi na unanga ia lafa mai pātere o te longa atu foi to pai mato maru. Ia buai le kare se pātino le vaenga. Ia mo le te ni le whai loa te atu o tau tātou e whai pese lua. Pese le Christmas, pese le misa, i le aso sa lupu wha, i le lusu mo wha masi nei, i le apa skulu tatu misa. Ia o le totolu le paunasi nei pasisilanga mo le tātou ainga mo le aso. E tau lava ni ia whamalong po ia tau mātua. Ia ma se koe o tau malo whanau a onga sa whengai koe mo le tausanga. Ia whamalong po ia tau whanau. Ia bow down to you the students. For your hard work to make your parents happy, but if you do not do well, you try to do your best the next time. Ya, manui lava ni mai yasu ni yang sapa ia yang o tau malava, mese foi pai man malu Samoa, pape na foi ni mai yasu, yo no pea ko mefe awa ni yasa tatu fia, tatu fatu tua, pa moi moi, ai tatu mata la pea. Ni loa te ni a fiu mai ai tatu ori faro Yesu Kiriso. Ia tātou tutu nai o le tātou paunanga puri. Pautai la kuro fiu, ia le furtau longo wai. Mo le tātou misa le la surufa, le tātou misa i la suru lima. Ia whaatasi le ali ma o tau. Ia whaatasi ko ia o koronga. I tau punu no nei ma tadia whaungianga mai le tua. O tātou tari a mene. O tau whātua tua o le alo le tua umana fia mai i tātou. O tātou toi whātari nei mo lona toi a fia mai.
ia o tō maua mai no nā whio, mai ia le malamalama no pa ia, mai ia o tō maua le saura tonga i lana tapua inga. Amen. Ia whamausalia le atua o tō le whātua, ia whaori ina i whamoe ma tūtū mauri alofa i aso uma o lo tō wola. Amen. O tō fia o lo wafia mai no tātou whaola, e soifua o se tangata whaatasi mai tātou, ato e whiu mai ia i mamaru, ia tau e ia o tō aileola e whaavavang. Amen. Amani atu le atu ia te o tōna le mana uma le tama, mane alo, mane anganga pa ia. Amen.